Navê min Îpek e. Ez sala 1947 de hatime dinyayê. Ez 15 salî me min mêr kiriye. 16 de min zar aniye, min neh zar anîne. Pênc qîz, çar jî kur. Du kurê min mirine, du kurê min jî hene. Yanî ez neçûme mektebê. Min sadece Quran xwandiye. Ez 40 salî me ji paşê zarê min dixwandin, ez wana re hînî herfa bûme. Min xwe xwe xwandiye, niha jî ez kitêba dixwînim. Yanî a qasî. Dê nika me ra çi bêjî dayê? De bî ez han ser qala dewa Beqê dikim. Evet. Qala jinka qisqanc. Jinek hewye, pirre qisqanc ye. Pirre yanî çavreşîtî hem wisa mêrê xwe kiriye. Qisqanc çavreşîtî mêrê xwe kiriye. Ji mêrê wê jî binî çeperon de beqek hewye. Mêrik jî hem wisa her ro diçe ber wê beqê, beqê hez dike. Yê ro dibêje beqê, beqê, beq balûsê, were sûsê, çav ramîsê. Daha jina viya jî mêrê xwe wisa dibîne, dizîka diçe çavê beqê şîşekê sor dike, çavê beqê dişewitîne. Çavê beqê dişewitîne, mêrik siwê roda diçe ber çeperî. Dîsa dibêje beqê, beqê, beq balûsê, were sûsê, çav ramîsê. Ew jî dibêje ez nayêmê qeto, beq jî dibêje nayêmê qeto. Dibêje jina te çavê min kiriye kor û çizeto. A jinê sa çavreş ew jî hene, çavreşka mêrê xwe dikin, çavê beqê bile kor dikin.